របស់នំប៉័ងប្អូនសំរាំងស៊ីបាទអំពីកិរិយាអំពីកិរិយាភូតរបស់ម្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនមានវីដេអូមួយវាផ្សាយថ្ងៃទី 23នេះបាទវាផ្សាយថ្ងៃទី 23នេះខ្ញុំមិនដឹងថាសំឡេងហ្នឹងជាសំឡេងចាស់ឬក៏ជាសំឡេងថ្មីថ្មីទេប៉ុន្តែវាទើបនឹងផ្សាយចេញ វាដាក់ដំណឹងល្អពីសំរាំងស៊ីបីម៉ាត់នេះពលរដ្ឋពេញចិត្តមួយប្រទេសធម្មតាទេពួកបំពុលសង្គមហើយនឹងពួកឆ្លាតឱកាសវាតែងតែផ្សាយព័ត៌មានដាក់ស្លាកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាយុធូបនេះគឺវាផ្សាយចេះដំណឹងល្អពីសំរាំងស៊ីបីម៉ាត់នេះពលរដ្ឋពេញចិត្តមួយប្រទេសហើយចាំស្ដាប់មើលណាចាំស្ដាប់មើល ហើយចាំខ្ញុំបកស្រាយជូនលោកអ្នកដែលជារបៀបសំរាងស៊ីភូតប្រជាជនខ្មែរយើងអញ្ចឹងស្ដាប់សិនទេណាថាពលរដ្ឋជាតិកត្តាអន្តរជាតិសំខាន់ណាពីព្រោះយើងឃើញថាការប្រែប្រួលការផ្លាស់ប្តូររបបផ្លាស់ប្តូរមានដំណំ នៅប្រទេសកម្ពុជាគឺតរតែមានការគ្រប់គ្រងពីអន្តរជាតិបាទយើងអាចជួយទៅបានឥឡូវនេះបើយើងស្ទាបសុំទៅយើងឃើញថាស្ថានភាពវិឈានទៅផ្លូវហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឲ្យបានខ្ញុំសូមធ្វើសេចក្តីអំពាវនាវមកដល់ទៀតសូមឲ្យបងប្អូនបានត្រឹមតែពិចារណាតែសូមឲ្យបងប្អូនចូលរួមជាតិត្រៀមលក្ខណៈដើម្បីគ្រប់គ្រងដើម្បីចូលរួម ក្នុងរដ្ឋាភិបាលពុករួមរួមជាតិនៅពេលខាងមុខនេះលើកនេះមិនមែនត្រឹមពិចារណាទេលើកនេះត្រៀមខ្លួនតើអ្នកណាអ្នកដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលរួមរួមជាតិនេះអាចដល់អ្វីដែលសំខាន់នោះគឺធ្វើទៅតាមឆន្ទៈប្រជារាស្ត្របើយើងធ្វើតាមឆន្ទៈប្រជារាស្ត្រគឺយើងទទួលបានជោគជ័យហើយ ហើយមានអ្នកស្នេហាជាតិជាច្រើនមានកូនខ្មែរដល់ឆ្នាំជាច្រើនដែលពេលនេះទោះជាមិនទាន់ចេញមុខក៏ពេលរដ្ឋាភិបាលពង្រួមពង្រួមជាតិនេះចេញជារូបរាងនិងមានអ្នកស្នេហាជាតិនិងចេញមុខកាន់តែច្រើនឡើងដើម្បីដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលនេះដើម្បីប្រមូលកម្លាំងគ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលនេះ การแต่งชราดังว่าแต่ให้ท่านลูกคุณนายที่เนี่ยอัมพีวันเดียวลูกคุณนายที่เนี่ยเอาไปชื่อประธานเตรียมคุณตาลูกนั่งจับดาวดักนอมรัฐบาลรูปรูปชีพในประดาสอนเต้ในเฟลได้มันตอนเรียนเนี่ยนาเจนมุกมันนี่ลูกชีพในอัมพีวันเดียวเนี่ยได้พาเอาไปเตรียมคุณด้วยฮะอาศัยเลือกการรวบรวมการไอ้กระเพียบขี้การสรุปสูร ធ្វើសេចក្តីសម្រេចអីគឺតតែសម្រេចជាសមូហភាពជាក្រុមជាក្រុមអ្នកធ្វើការជាមួយគ្នាដែលមានតំណែងតំណងជាប់លាប់ជាមួយនៅមូលដ្ឋានហើយអ្នកដែលតំណែងតំណងជាមួយអន្តរជាតិផងអញ្ចឹងតតែមានការជួបជុំគ្នាដល់ពេលវេលានោះមកដល់យើងនឹងធ្វើសេចក្តីសម្រេចរួមក្នុងនេះដែរ តែអាចនាំនឹងមានគោលបំណងដឹកនាំដឹកនាំទាំងអ្នកបាក់ដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលរួមរួមនេះទេជាទីតាំងដែលមិនអាចថាតើចាំទេអាចមានរូបមន្តផ្សេងទៀតអាចមានអិសរជនផ្សេងទៀតអាចដឹកនាំរួមអាចដឹកនាំជាក្រុមធ្វើការជាមួយគ្នា อาจมีการฉลาดนี้ยังเหมือนตอนเป็นเจ้าเป็นนี่ปัญหาใดๆสำคัญคือเจอกูการเจอสิ่งใดสำหรับถ้าเป็นไงสถานการณ์อำนวยพรคือเป็นรัฐบาลผมรู้ผมรู้เช่นนั้นเดินเจ็ดเจ็ดเรียนอยากเป็นประกอบเป็นนาเป็นนาแบบเป็นเวลาขณะที่สามนาพอลายบ้างอำนวยพรตอนแต่รัฐบาล បងរួមរួមជាតិនៅប្រទេសភូមាដំណើរការយ៉ាងខ្លាំងខ្លាដោយទទួលការគាំទ្របីអន្តរជាតិឥឡូវនេះមានការប្រទីបប្រទុំគ្នា
bị bùng mình toàn viên ca sầm mắt đặt nặng cha nâng chui ra thăm bị ba cùng rung rung chiếc lên cái tiếng của mía lo cùng rực nát đi ta mà chu bay ban loa thông thiên lo cùng rực nát đi ập toàn viên ca sầm mắt đi các ta liên viên sáng nhá đôi chia xã hội làm rích ban học tiêu nếu tôi và trên ASEAN cứ group với ưu ác quá với đại chuôn ban sầm rạch đó cứ tùm rừng tôi miên ca cho trái rồi viên thân nặng lòng dù thi được một tỉnh phủ mía nâng thẩm lãng phải chưa được bắt tay bắn tay rồi bọc rạch ra nơi một tỉnh phủ mía nó cứ bắn pro cho trái đại khát đôi rồi bọc lục quân sàn chân chết để tụm riêm, chết để chạp kỳ đạp cốt, chết để bánh sầm lạc, rồi lùi bánh sầm lạc. Chẳng hãy bạn, bây giờ toàn chỗ đó, sự thay đổi càng lưu tình của mình toàn chỗ đó. Hỏi, cái đọc này riêng tới, cứ thả mình chạy mình lùi nhé. Toàn tại biên ca, và cho bốc đạc này, rồi biên ca kiếp sổ cọc, dạng khăn biên toàn là căm, dạng khăn đền đền, lưu rồi bỏ bạc ca lưu tình của mình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Việt Nam ban quan trọ sẽ gây sầm rách ở bọc xã hội đặc biệt. Vì muốn bình tĩnh Việt Nam mình sẽ đối thao sầm tay mặt tệ ấy và chăng ở bọc rách ca tại ở lần này đòi bên tiếng Việt Nam hay xã hội Nam Mỹ chỉ sầm quan là lực kia xã hội Nam Mỹ sầm rách là vậy từ bên tiếng Việt Nam còn trộm chẳng những khơi thà xã hội Nam Mỹ bạn đặt cho là cầm lừa bỏ lại cả quân sai cái đường miên cho là cầm thanh tiện tăng tại sang lang thanh tiện hơn kia đường chuỗi không chưa tha kia đường chiên từng chuỗi รัฐบาลของรัฐบาลของเชียงในประเทศเขาคุ้มเงียบความตรงรัฐบาลเอารัฐบาลนั้นมีสกรรมเพียบสกรรมเพียบแม้แต่เราหดตอนแต่เงียบตอนการบังคับตัวเราคือจงด้วยครุฑวิสัยต่ออ้าวรัฐบาลนั้นมีสมรรถเพียบมีรัฐเพียบประโยชน์ครุฑเลือกครุฑสมรภูมิเลือกระบบประชาในประเทศคุ้มเงียบ ถ้าอยู่ยืนเปรียบเทียบและขณะระบบประชาในประเทศกัมพูชาให้ลักษณะระบบประชาในประเทศกัมพูชาคือโดดโดดเทียบได้ไหมจังหวัดช่วยเนี่ยประชาธิปไตยรัฐบาลของรัฐบาลของเชียงในประเทศกัมพูชามันอ้ายมันช่วยเนี่ยประชาธิปไตยนั้นรัฐบาลของรัฐบาลของเชียงในประเทศกัมพูชาเกี่ยวกับสมยอจำเลยสำคัญอย่างบอกเปรียบเทียบ ที่มุ้ยในประเทศกูมีเกี่ยวกับจับประเทศเจ้าหน้าที่ตุรกีต่อรัฐบาลจึงมีความเป็นผู้ลงตือเจ้าหน้าต้องลองเอาหลุดใส่คนสังสุจีแต่ว่าจะเจ็บไม่บ้าลงเนี่ยปลอดใส่มาเขียมจูนลงเนี่ยปลอดใส่ไปให้เจ็ดดับเนี่ยตีเอาสับสมใดนั่งระบายพูดระบอมาเสียสามแรงสิ ไม่พูดอัดแจกไหมนะพูดอัดแจกไหมตะบงเวนเย่ทาเวเอาไปเจียจนขมายเตรียมให้ปิจารณาให้เตรียมดำใบหนึ่งบังการรับทาพิบาลบังรูปบังรวมเจียดดอจนจันบัดซัวทาการบังการเวทาอัดตอนดังไง ดาวจนจันบัดซัวฮะเนี่ยนะเจียสมาสเพียบในรัฐทาพิบาลบังรูปบังรวมเจียดเดเวนเย่สามแรงสีเวทาอัดตอนดังไงตรัสสมุหะเพียบขึ้นเนี่ยนะโอเคประตูมาดีดจอกลางจอกลางเวกิจ ตอนนี้ยัยท่ารับท่าพิบาลบังรูปบังรวมเจียดเดเวอัมเปียวเนียวเนี่ยเวปังนะเวปังแต่เลยสถานการณ์ในภูมิเมีย
bà rát tha phí bà bà đỏ xoăn bọc phù mê miền ca con trô miền ca riêp tọp riêp riêp ấy chấp băng nơ phù mê à nông bàn rát tha phí bà bằng rôm chết bò à ràng xì ní việc cát làng cứ việc kích phút á nè phút giảng mạch viên này dây bị ao triêm đảm bay bằng cát rát tha bà bằng rôm chết bàn tay đông mu là than bằng tách bằng tôi mà tôi phải thật đông là mỗi ấy có về ọt miếng này nè về ọt miếng này xô về thật càng cao ọt đằng xô về thật nà nà xô mà sẽ phép có về ọt cho lang về kịch về thật toal tài rọt tha bị ba tài đây là khang bộ và chia thập tay của mình đấy việc tự tuôn ca con tro riết top riết tinh ai sập cục ban à rót tha bị bao bằng rub bằng rôm chiết bò rèn xì ni chành tờ ruồi ni dây đôi căn lưng ở cái nôm chẳng ni dây đôi côn không căn lưng nôm chẳng bò còn nè khơi nhé khơi khơi lập biếp về phu đấy lập biếp về phu chẳng bò bò còn ôi à ni phu ở các bạch phu bò còn bàn tha cho lang chẳng nhóm bàn video này tầm bàn này nghệ này anh về pro lục mình ly nơi nửa dìa lắn đó nè để nhóm dây tha chọc nhóm thầy cho lời hồn sai hay tha rèn xì nâng về mình nước về thử bàn chụp chơi bộ bộ công ta hồn sai plan sẽ lạc chân nào vì về đây cũng ấy hà rèn xì về bàn tới chìa mê đặc nòm dù ai hay về chìa nẹ đặc nòm và chìa đập tay ấy nhóm có xua lục mình ly đang tịnh tôi tới mình ly đang sai rồi chứ sai không rồi chứ đó là lấy khơi nhà tầm năng là o nó thiệt tam khi mà video này xong sai ta sầm lên mình tham ấy bà màn đề nè vì bỏ à rương rát tha bị bao rôm chết nữa nghe mà xì rèn xì năng lực à rương năng lang máu cài là đại hài phần ắt chanh chị đông lên mũi tiền nè xong bay tại thao cũng có ọt xoay phòng ọt miên nè à lớn khi ông chồng xài chùn vì rập biếp à mà xe nâng phụt rập biếp à mà xe nâng phụt hỏi nâng chồng là dây em bị à rọt tha bị ba bằng rộp bằng rộm chiệt rương nè về tệ tôn nâng bọt vị phía bọc nhau mùi đây em bị à nà cốt à xiền bọn bọn mê chám ấy khi sẽ đây là tha thị bài vị phía môi pi anakot ASEAN nè anakot ASEAN cứ ASEAN ban chiến đo tì bình chóp này rệt trầy tức mông bọc luôn mà phây bẩm bẩm chân đào xá ca bởi tên bởi tuông ở viên Amrích nâng chân bởi tế ASEAN nâng chua bởi tế vị bắt đôi tỏ tử tì mùi vì ai nâng cao sừng kriêm nâng nông bởi tế na mùi này ASEAN mình chẳng mấy nhóm tha thị bài vị phía rừng anakot ASEAN tí pi nhóm tha về miền ca phát đô rộ bộp nơi khnông bật tê na mùi nơi ASEAN nế về miền ca phát đô rộ bộp nơi khnông bật tê na mùi khnông sa ma cùm ASEAN phía co bọc nhóm tà pi năng này nế cái vì năng nhóm ọt dây to tiệt này, mình bảo bọn phụ chồng đăng pi sẽ đây để nhom vị phía hay nhom phía có cứ về nơi lơ bọt vị phía nhom mũi hai tha anakot ASEAN à video này à làm lấy này nhom ở ban từ tua pi rót vô à gì sẽ lấy toa lê à kể vô tới bạc cá hay kể đắt pla làm bay cái hai tập bằng cá cá phun cả họ nâng phẩm phất phẩm phây đó nè đại nơi sọc mai tha mà xia rèn xì đang về bằng cá rót thang bao một ruộng ruộng chiết lúc nè bà tam khi ông sắc xa ông pi pro vót
nội vụ bay robot xã hội rót ẩm rịch nè robot nội vụ bay robot xã hội rót ẩm rịch ẩm rịch căng cầm rô dọc tắc đây xã hội rót ẩm rịch nưng ao rót thai ba bắt đầu xoắn nam mà tăng nơi nưng ẩm rịch cầm rô nè trong đôi chìa rô mình khơi tha อเมริกันนั้นยกใดរបស់ខ្លួននឹងឲ្យរដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធណាណាជាឈ្មោះរុករួមជាតិអីចឹងដោះជាតិអីណាដូចជាកម្រអเมริกันកម្រយកបូណាភិបដែនដីនិងអធិបតេយ្យភាពរបស់ខ្លួននឹងធ្វើជាទីតាំងឲ្យបរទេសណាមួយមកឈរជើងមកតាំងមកបដិស្ថាននៅលើបូណាភិបដែនដីអធិបតេយ្យភាពសហរដ្ឋអเมริกา ជារដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធណាគេហៅថាជាprovisional government អเมริกันដែលអត់ដែលឃើញចឹងឯងអានឹងតាមខ្ញុំសិក្សាពីប្រវត្តិសាស្ត្រអเมริกันខ្ញុំដូចអត់ដែលឃើញធ្វើចឹងឯងខ្ញុំឃើញរយៈពេលថ្មីថ្មីប្រហែល 20 ឆ្នាំជាងកន្លងមកនេះវាមានអញ្ចេះបាទអเมริกันចង់ជួយផ្ដួលរំលំរបបនយោបាយប្រទេសណាមួយ American kê chan, the bong kê chan bong kát kê chan bong kát kê hai tha opposition group nâng kê tha krom pa chang đôi ở tia ho tha American mong rong nâng vay bà tê Iraq American kê bong kô bong kát krom manu Iraq kê ma chê nuôn nâng Amrit ឬក៏គេប្រមូលពីអឺរ៉ុបពីអីមកគេឲ្យបង្កើតជាគេហៅថាក្រុមត្រៀមមួយប៉ុន្តែមិនមែនជារដ្ឋាភិបាលទេណាហើយគេឲ្យក្រុមហ្នឹងធ្វើជាគេហៅថាមនុស្សដែលប្រឆាំងនឹងអ៊ីរ៉ាក់គេឲ្យរៀបមកក្រុមយ៉ាងទៅហើយកាលណាគេត្រូវការនិយាយអីគេជួយលុយជួយកាក់អីគេតាមហ្នឹងដូចជាសប្ដងថ្ងៃហ្នឹងអាមេរិកគេមានក្រុមគេហៅពួកអៃរ៉ង់ ដែលត្រៀមលក្ខណៈសម្រាប់មានការអីគេយកពួកហ្នឹងមកធ្វើជាសាក់សួរអីតែឲ្យទៅជារដ្ឋាភិបាលអ៊ីរ៉ង់សេរីបដិសន្ធអីអត់មានទេឬក៏រដ្ឋាភិបាលអ៊ីរ៉ាក់បដិសន្ធអីឬក៏រដ្ឋាភិបាលអាហ្គានីស្ថានបដិសន្ធអីអាមេរិកអត់ដែលធ្វើចឹងទេណាអเมริกันអត់ដែលឲ្យរដ្ឋាភិបាល បរទេសណាមួយមកបដិសន្ធឲ្យតាំងនៅលើបូណាភិបដែនដីអធិបតេយ្យភាពអាមេរិកអត់ដែលទេអានឹងតាមខ្ញុំសិក្សាទៅដូចមិនដែលឃើញចឹងទេມັນ 100% មិនដែលឃើញចឹងហើយចូលមានតិចមានមិនទម្លាប់ទេមិនទម្លាប់អញ្ចឹងទេណាអានឹងមួយទៀតអเมริกันអាចពឹងពាក់ឬក៏អាចជំរុញ ឲ្យប្រទេសណាមួយអនុញ្ញាតឲ្យមានរដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធនឹងតាំងនៅណាឧទាហរណ៍ថាឲ្យមានរដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធនឹងតាំងនៅដើម្បីធ្វើការតស៊ូផ្ដួលរំលំរបបដែលអាមេរិកកងត្រួតឲ្យផ្ដួលរំលំមានខ្លះដែរមានខ្លះដែរប៉ុន្តែមិនច្រើនទេ อันนั้นมวยมวยទៀតងាកទៅភូមិសាស្ត្រអាស៊ីអាគ្នេយ៍ភូមិសាស្ត្ររបស់ប្រទេសអាស៊ានទាំងដប់អបមាថាគេអเมริกันជួយខាងរដ្ឋាភិបាលដែលគ្រប់គ្រងអង្គការសូជីដែលគេបង្កើតហ្នឹងណាជួយអเมริกันបើវាត្រូវជួយ នៅក្នុងហ្នឹងគឺវាចាប់ផ្ដើមជួយអเมริกันគឺចាប់ផ្ដើមជួយដូចថាវិបត្តិនៅភូមិមានហ្នឹងវាកើតពីខែកុម្ភៈមកមកដល់ឥឡូវហ្នឹងបាទអเมริกันគេចាប់ផ្ដើមជួយអเมริกันមានសញ្ញាជួយហើយណាបោះសហភាពអឺរ៉ុបអីក៏គ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធហ្នឹងដែរប៉ុន្តែសហភាពអឺរ៉ុបដែលគ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលបដិសន្ធហ្នឹងគាត់ទ្រគ្រប់គ្រងតាមនយោបាយផោម
À mấy ta hãy nhu bài phao quan trô tầm mốt. Ất miên chùi ấy. Ất toàn khơi như rõ thạc bà đọc xoắn năng ách miên tầm hồ rừng phân này. Chẳng khi ông sửng kết khơi nhà ca chùi là viên chẳng chẳng vì Ất. Vì Ất mò muốn á. Vì ách nâng đọc phương sửng kriêm. Nơi phù mê ram rầy. Đại bọn phụ ôn thật đăng thật sửng kriêm ram rầy. Đăng ngay ná. Vị nê sạc cam ruông tốc khóa xá về ram rầy. Bộ lúc xảy ra dạ cao lòng màu. Mình chìa chứ bác lo hướng ạc này nhát ở miên ấy rọt thạc bác đỏ xanh ấy hay quam trô hay phẩm bẹ vụt áo ấy ở việc chót chắp ở miên này cứ chả hân tài sẵn kriêm ram rầy. Ngá chả hân tài chìa sẵn kriêm ram rầy. Ở tiêu hô tha lúc xảy ra thạc phép ở rốc hay nâng giá rõt mà rích quam trô rọt thạc bác đỏ xanh nơi phù mê. Cứ tại tu sừng kriêm cứ phù mê ram rầy ấy. Cứ tha trò ơi. Cứ chết mong. Cứ đọc một phẩy chạm. Ram rầy. Miền đây tha. Chùm rung chôn phép luôn. Nâng thở hô hai đôi. Sở mai chất phẩm buôn. Cao sợ mùi nơi Campuchia chẳng. Bộ lục xảy ra nâng còn ọt đai miền phổ vọt ở xa. Chứ bác loa nông ca bác át à ti tăng nâng tệ. Chẳng nơi bê bác át à rọt hai bác đo xoắn đăng phụ na bác ai riêng ấy. Dạ ca có lo mong miên đập bí bác tê hê đại khơi thả bác ai riêng. Cứ chân hay nâng dùn. Bác tê dạ nam hay nâng bác tê chân cả hòm. Bác tê hô đôi xa may. Chúng ta nó rút đông sẽ nụ và các rõ thái ba rút rung chiếc Campuchia ngay tìm phây buôn khai mỹ nia chứ nam chất sắp. Cứ trong bài căng nâng kì đốt tay đốt trường chùi. Đôi chìa chấm băng chứ nam chất sắp buôn cao muôi. Rõ thái ba chân nâng kì chùi. Ban về miền à trái phía kì dây nâng. Nhá. À nâng cứ chẳng. Cứ chẳng. Tại bà ai à mấy căng rồi có giá phép ở rộp nâng. Riếp đôi chân kể riếp ai xe nụ. Vì chân nam chất sắp ở đây à. Mấy căng ọt thư chẳng. Đang mách được ọt mên thư chẳng. Ở đây khơi thư chẳng. Chẳng ở lời kể lấy mà phù mà xa Campuchia vậy. Đám bây à ràng si về bà ca rọt thai ba rụ rôm ban. Rọt thai ba rụ rôm trang miên à ra nạ xế. Nơi thay lòng. Chỉ đó tranh miền đầm mũi cứ ra nạ xế nơi Thái Lan. Nói. Vẫn thế về nơi miền chùm nào. Bá về bằng cái rõ thai ba rụp rùm. Về vô à rõ thai ba rụp rùm nó tới tăng này nè. Tăng nơi bà răng. Bà răng ớt ai đi. Tăng nơi Ấm-rích. Mình chỉ. Cái sắp bùm buôn chọc bùm buôn cứ Ấm-rích ớt ai tăng này. Chẳng Ấm-rích ớt chay bà tế nè. Từ phân phẹt bà tế na ai tăng. Phát trở bọn dùn chìa bà tế của mình. Bà ràng xì về tế tăng rõ thà bà rộp rộm chết về nơi bà tế Việt Nam. Về tàu mũi. Tàu mũi chẳng mấy. Bà ràng xì về ổn thà về bà chết bà tay. Hay đó về tăng rõ thà bà bà đò xoan. Nên lỡ đây dùn là nắng trời ơi. Nó trời ơi. Nó dạ dạ. Nó. Vô lấy. Nè. Vì tao ở rồi. Chẳng về miền là bà tế Thái Lan. Xua tha ta bà tế Thái Lan. Prom ao ở ràng si. Tăng rõ thả ba rộp rộm chiệt ấy. Bà bà nè. Bà bà nè. Thái có mình chọn bà thói đây. Vì bố. Sẵn kriêm lực ni. Bà về miền sẵn kriêm. Vì ai chè Thái Lan. Hay Thái. Cảm ơn anh cho chất dạy ta Thái gầm xa. Vẫn chụp bộ nhóm ở đây. Thái chả lạc. Thái mến mà nữ gầm xa. Thái mến chả lạc. Cứ xiêm mình chào các bồn. Cứ Thái. Ở tầm miên ca ấy cứ kết tưởng các bồn mòn. Sở máy đọc bơ mê xa. Nam chất dạp răng. Thái hiếp chăm phliêm. Các bồn sở mẹp tục tốt. Nâng chê chùm nè. Rồi bọc cùng mình đi nơi anh đủ chẳng.
sở máy Việt Nam đến Campuchia năm chật phẩm buôn cao sở mùi thay riêng lòng xa thầm ấy đảm bây cả biệt cứ thay miền bánh nhà hà nơi lai miền bánh nhà hà nơi phụ miền cứ thay bà cơ buôn là hồn chẳng xua ta ta American ác chùm rôn nhau thay ao ở đang si đặt rõ thay bà bằng rộng rộng chiệt nơi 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 bằng cọ rồi nơi thay lòng đấy đôi chìa đôi chìa tăng á tăng á bộ thay về ọt bà thói ấy. Hay nà mùi thay về school cái giá gà đang xì chứ bà đăng thay ảnh đi mà hà cầm xa hay ảnh đi sai cục chứ mùi đàn á đôi xùm phăng vì mình đại tiên to tê hay ảnh đi mình nửa viên thì dây tầm mọt tê bằng đọc về thư về mình đại thư ấy chanh tê vì tăng vì school các bà viên mà hốt đó lấy thay của kia tạm đàn mơ vậy này chẳng xua ta thay lòng sọc chất bật thôi ông bà mát hàm rít căng xùm nôn bố ở thay đó ao ở đang si từ nơi sọc thay vừa chìa rọt thay bà đọc xoăn thay phụ xa mơ ấy tăng vì chân oan cao của một bần cao để miên tu hỏa vút cao bị khai cả cả đa chân nằm cao dầm bần là sọc mai ở đang si cồng prai ấy nữa nè nôm nê rốt tập bà ca UCD nơi bàn cọ tại ảnh ông quán này chỉ UCD mình nên rọt thay bá lên chỉ UCD cái Union of the Cambodian Democrat tại bà ca nâng hay ảm rí căng chanh lôi ấy mà căng bà ổ tay bà ấy ao ấy sắp cốp nâng ảnh ông thay về thuộc bàn ảnh nhạt ao ấy nâng vì bố vì mình certain level of consensus đại thay lòng và thay bàn bắn á xua thà ta thay lòng bật thôi đặt ở đang si tăng rồi thà bao bằng ruột một ruộng chiết nơi thay anh ấy dạp á thay còn về mà hiền đấy hiền đấy về lại chạy theo vậy hay nào mới việc đăng thà đang si đi chưa mà nước phút mà nước có họ mà nước khâu việc đăng đó việc đăng chẳng việc việc có Union of Cambodian Democrat cả lần xem cái dòng bớt việc tu hợp vốt nằm nằm bình khai cả cả đà còn chẳng lấy bộ còn prai bộ ấy nâng nóm nê từ ruột từ nơi sọc thái hay kì tăng ông gặp hiệp kì mũi chung hai là UCD à nóng thay về prom cho nó nâng về miền mấy mấy về prom ngá cậu ấy cách prom riêng bình chọc cả anh ở vọt tới bàn ta bà man chứ nắm về cả rừng nâng chẳng lực ní bà sân nó chỉ ở đây xin về tật đặt rõ thai bà rõ son về nơi nâng Việt Nam không ai mới khinh cái giá về bộ Việt Nam của mình bà về đặt rõ thai bà về nơi Thái Long thay bà hai chỉ kì mình sọc chật ở chè tẹt kì đi ok bà hai mình sọc chật ở chè tẹt đi vì bộ Thái bà sân nó chỉ American rồi có xã phép ở rốt chẳng ai ở đây xì bác rạ xe vay hôn xe hay nâng rốt thai bác bằng rộng rộng chiếc cài bởi tê có ở đây xì bên dây hay về bưng từ lưu rốt thai bác đỏ xoắn nơi phù mì chẳng bác American đốt lương sừng kriêm bác American nâng xã phép ở rốt sắp chất đốt lương sừng kriêm nơi phù mì phóng đốt lương sừng kriêm nơi Campuchia phóng bà tế Thái Long ngọp phía kháng chướng phương sừng kriêm đó phía kháng cát Thái Long phương sừng kriêm chẳng Thái mình check tích xua tha Thái nâng vì là ngôn nà ta gây vì mình bổng tế vì mình bổng tế ô check tích tí ạ hãy Thái cả nà bởi miên phương sừng kriêm nó phụ mê phong hay về miền phương sừng kriêm nơi Campuchia phong thay có việc phải giặt phải giành Việt Nam đại chia ạt tay tắc cu phải chơi cho anh cha mà rồi cho nam một và thay che Việt Nam ai thư ở thay lầm bạc sau ngay thay phân từ lơ Laos hay nên Campuchia chia cái hai đồng bằng tùm nọp chia tùm nọp chia trù nọp mình tùm nọp chia trù nọp chia buffer đấy là cổng lăng rồi bỏ Việt Nam nó trời miền buffer rồi viên thay nên Việt Nam đòi dốc lá lại nên Campuchia chia buffer
chẳng thay mình thôi nghề nghề đôi chỉ miên khơi chỉ nói na để thay bà con tao lóc với xua thật ba à rèn si về ở miền cả lái tăng rót tha với ba bằng rôm rôm chiết việc ba cả nạ xe ba nhé chấm lái thắp ba gót ban việc ba cũng ban việc to tay à rèn si hiện cặp đam chê rứa có đạp bông còn lan và đại tắc sớm mất nơi chung sớm mất thay lăng đam bay ba cả nạ xe to là đạp đam chê hai rứa bông rứa say rứa có bông còn lan còn tay mục ả rèn xì đi mình prang prang đôi sạch dùn dạ long đi dạ long môn nâng bàn lãng sau riêng nà prèm bà chàng ạ thì riêng dạ long bà dùn đó nè sạch dùn nâng rốt tờ nơi Ayutthaya hay co sang cùng lắng pi krong Ayutthaya bà tê xiếm hay chùm rôn con to bà bọc luôn nâng nẹ chùm băng bọc luôn á một lốp làng cốt nơi cọt tròn đam bay vay từ câu trình pi đoàn bán sạch giả lông nâng nè à từ câu trình nâng có bạc cát bà rết chùm vông viễn nâng màu hay nơi bê nâng bằng có sạch xìm nơi Ayutthaya có chú ý con bé hay mong sinh nhoa bỏ ra tê bỏ ra tê cả nạc xa xa bỏ ra tê nó có chú ý sạch giả lòng nâng bán chìa sạch giả lòng nâng đọc bê lại riêp trăm riêp trăm bát nây tà côn viên nâng có áo ý bè sạc cam xa xa kri hứng việc tăng nâng giả đinh nâng vê nâng nâng hướng nâng chân sừng kriêm đại tà câu viên nó về chia hạ tà câu tranh nhá đòi xá tái à đặt già lòng nó về to su hay mốc à sầm bực xong rằng xí nè anh ấy chạy tà mày giang ấy chạy tà đạo mày phái hay phải mồ lôi đạo phái với chân xua tham vía đang hiền cặp đàm chê thơ bôn cặp ở xây thơ bôn rứa sọc còn lan đấy nhá anh ấy ở hiền đấy hay xua tham nẹ để con trô vía đại liệt bẹt khó ai tại hiền hay thọt ấy đôi ả sẽ chạy thử đại hình chạy nữa xua thăm múc ả năng hiền tư ấy hiền cặp đàm chê hai lần tự vay hôn xa ấy ngọt bài nhóm ai nôm đạc cơ ba nế bộ ả năng ai tư tại mà giang ấy và sân chè mấy càng đặt cơ ba lho hay đặt về tư cơ rồi bị vay lôm hôn xa ấy đặt tư ả năng bạp về tư hay về tư nó có ruộng chỉ vật vô bài viên bán dưới vì bộ viên nó sẽ là bộ ả nà thật tài bộ ả nhây ả nhây chẳng múc ả đang si múc ả nẹ chung vi đang si nên không ả nà tư đi bọn bộ nhóm phá ạ sân nhóm chong xù bọn bộ nhóm ta khi nhóm này dây nâng bật thao bật tiếp bằng áp viên bê chứ rưu gò cà bật đại bọn bộ nhóm sẵn kết mơ ả mùi nông bọn bộ nhóm chưa thả ả mùi nâng viên miên nè vì ả dụ chất sợ bay chứ nàm bà sân là chìa tục sửng kriêm nơi Campuchia và trang hôn xe ốc bỏ ma thay về miên rõ thay ba bằng ruộng rôm chia thay về miên nạ xe tiệt lực lên tà mấy căng đặt tốp lơ Campuchia tà mà đòn nhá bà sân chìa ao ở đang si tại chấp băng hôn xe này ở đang si bằng tay tê của về dụ chất sập bay chứ nằm về ạp tê và ạp tay tê và ạp tay tê vay ngọt của về bằng tay đây dây mai mơn nói về tư đi của dây mai mơn thở ca lôi bàn tay hướng ao về tư nó mình ao về tư đi hay mình nước hà rèn xi nó mình nước chiêm pha em mình nước sạch cả ôp ao từ đây tròn rừng mu khăm mấy đá cắt chấm ca min đôi khi ông thơ ấy về tư mũi tê hay mốc ở dây chạ mốc ở dây rót tận nai ổn long ấy hay Sophie Anderson ấy từ đá cắt chấm ca min ở bàn ấy bàn ta chỉ bảo họ đây ở tay là sửa xì bọc là hông ấy nhá à nó nhầm chưa và là ai tự đây pray ấy xì bài cream ấy tao mua gì chăng nhầm cho nó lơ cả ta nè cho lơ cả ta à dụ cho nó lơ cả ta cầm xa nâng cho nó lơ cả ta cầm xa rồi bỏ
អ្នកគ្រប់គ្រងវាដែលលូឡាហ្នឹងគឺអាក្រុមហ្នឹងទៅមិនរួចទេណាហើយបើឈរទៅលើកតាភូមិសាស្ត្រលើកលែងតែលោកសេរីលើកតបទៅវាយកម្ពុជាតែហ្មងតែបើឲ្យលោកសេរីហ្នឹងគាត់ណារៀបរណសេរហ្នឹងរៀបមិនចាញ់ទេរៀបមិនចាញ់ទេទោះបីថាអាមេរិកកាំងមានលុយប៉ុណ្ណាក៏ដោយអាមេរិកកាំងមានលុយប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏រៀបវាមិនចាញ់ហើយសួរថាអាមេរិកកាំងអាចលើកតបទៅជួយវាយកូវ៉ែតអាចលើកតបទៅវាយក្រេណាដាអាចលើកតបទៅវាយប៉ាណាម៉ាអាចលើកតបទៅវាយអ៊ីរ៉ាក់ប៉ុន្តែឲ្យអាមេរិកកាំងលើកតបទៅវាយហេទីឬក៏លើកតបទៅវាយវ៉ាន់ណាស្វេឡាអាមេរិកកាំងទៅទេមិនទៅទេយល់ទេមិនទៅទេហេទីអាមេរិកកាំងអត់ទៅទេអាមេរិកកាំងទៅហ្មងអាកន្លែងហ្នឹងសិតតែកន្លែងញ៉ាយៗហើយអាមេរិកកាំងមិនងាយលើកតបទៅអាព្រិចទេមិនបានមកលើកតបទៅអាព្រិចពីព្រោះអាមេរិកកាំងមិនចំណាយលុយទៅវាយនៅអាព្រិចទេមានតែប្រាំងទេលងើទៅវាយនៅអាព្រិចប្រាំងលងើឃើញមកក្រុងជាប់ជុចនៅអាព្រិចដឹងទេសពថ្ងៃតាហ៊ានប្រាំងមួយចំនួនជាប់ជុចនៅអាព្រិចនៅប្រទេសស្អីនេះខ្ញុំភ្លេចទៅដូចជា2 3កន្លែងប្រាំងទៅប្រតិបត្តិការហ្នឹងអញ្ចឹងតបប្រាំងទៅរកទៅបញ្ហានៅអាព្រិចដូចជាប្រទេសស្អីនេះច្រើនណាស់ដូចជា2ឬ3ប្រទេសខ្ញុំមិនចាំអាប្រទេសហ្នឹងសត្វតែខ្មែរយើងមានបញ្ជូនតបទៅរក្សាសន្តិទៅដោះមីនទៅអីនៅម្ដងហ្នឹងណាអាហ្នឹងប្រាំងនេះជាប់ផងហ្នឹងអាមេរិកកាំងគេអត់រុស្ស៊ីអាហ្នឹងទេហើយសួរថាតើប្រទេសកម្ពុជានឹងមានដងប្រេងប្រមាណលានបារ៉ែលវាអត់មានហើយមានអីមានរ៉ែអីរ៉ែពេជ្រហ៎អត់មានហើយរ៉ែមាសហ្នឹងតែបានប្រមាណគីឡូហ្នឹងហើយអាមេរិកកាំងឯណាទៅចំណាយពេលដាក់យន្តហោះអីសែងអារាំងស៊ីទៅអីធ្វើជា opposition team ឯយោតាអាមេរិកកាំងតម្លាក់ក្របបែកបាញ់អីហើយសពក៏វិញរៀបចំឲ្យអារាំងស៊ីចោះទៅធ្វើរដ្ឋាភិបាលតើអាមេរិកកាំងបានការអីទៅដណ្ដើមយកកម្ពុជានឹងមកពីចិនហ្នឹងដណ្ដើមបានកាអីដូច្នេះមជ្ឈបាយដែលស្រួលណាណាមជ្ឈបាយដែលស្រួលគឺដាក់ទណ្ឌកម្មអីហ្នឹងមានបន្តិចបន្តួចចឹងប៉ុន្តែឲ្យហួសពីហ្នឹងអត់ទេអញ្ចឹងសរុបមកខ្ញុំរៀបរាប់អស់ហើយណាភូមិសាស្ត្រនយោបាយណាកតាទីតាំងកតារៈសេកតាជំនួយកតាចិត្តក្លាហានការបដញ្ញាពលកម្មគ្រប់សពទាំងអស់ខ្ញុំឃើញតែពាក្យមួយម៉ាត់ទេ0អារដ្ឋាភិបាលមករួបជុំជាតារាងស៊ីនិយាយហ្នឹងណាវានិយាយចោលគេថាពេលវាសែបកាម1000វាអបសក់វាថារដ្ឋាភិបាលមករួបរមជាតិអញ្ចឹងព្រោះអានេះចូលចិត្តនិយាយពូតអញ្ចឹងអា idea អាគំនិតរដ្ឋាភិបាលមករួបរមជាតិនេះគឺវាចាញ់ទៅជាងកោតវាផឹកទឹកឆ្លក់អីចឹងវានិយាយចាញ់មកឲ្យវាចាញ់ជាមូលដ្ឋានចិត្តគំនិតអាម៉ាស៊ីននេះអត់ដែរមានទេខ្ញុំមិនមើលងាយទេអានេះមិនដែរមានទេអានេះមិនដែរមានប្លង់ទេធ្វើអីក៏មិនដែរមានប្លង់ទេហើយចាំមើលវាដូចសំផឹងអញ្ចឹងពី2017វាបង្កើតសមាគមដើម្បីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យចុង2017វាវិលចូលសង្គ្រោះជាតិវិញវាមិនលាយសង្គ្រោះជាតិហើយវាតែបង្កើតចលនាសង្គ្រោះជាតិដល់ហើយវាប្រកាសចាប់មួយឆ្នាំបានមួយឆ្នាំពីខែមករាដល់ខែធ្នូឆ្នាំ2018វាវិលទៅប្រធានស្ដីទីណាវាក៏មិនចេះខ្មាស់យករូបកម្មសខាដាក់កម្មសខាជាមួយសំរងស៊ីមនុស្សតែមួយប៉ះអាមួយជាប់គុកអាមួយដើរប្រមូលសំរបត់ដាក់កប៉ៅហើយបរិវារវាជេរកូនកម្មសខាយះយាយអស់ប៉ុន្តែសំរងស៊ីជាមួយកម្មសខាមនុស្សតែមួយឥឡូវវាទៅជួយឧបត្ថម្ភគណៈបកភ្លើងទៀនដើម្បីចូលបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ឆ្នាំក្រោយក៏វានៅតែនិយាយពោតអញ្ចឹងយើងឃើញទាំងអស់ហ្នឹងយើងយកមកគិតណាតើខ្ញុំជូនហេតុផលគ្រប់គ្រាន់ទេអារឿងរដ្ឋាភិបាលរួមជាតិហ្នឹងណាភាសាខ្ញុំវាមិនអាចទេណាវាមិនអាចទេវាអត់បានប្រយោជន៍ទេសម្ដីសម្រាមណាអូខេឥឡូវងាកមកកតាប្រជាសាសវិញព្រោះខ្ញុំនិយាយជាកតាភូមិសាសជាកតាចិត្តសាសជាកតាទីតាំងជាកតានៃសេចក្តីក្លាហានគឺវាអត់មានទេវាសេរ៉ូប៉ុន្តែឥឡូវនេះងាកមកកតាប្រជាសាសវិញថាតើបើមានរណសេរីមួយដឹកនាំដល់អរិយស៊ីវាយហ៊ុនសែនប្រជាជនរត់មកអរិយស៊ីទេ
bà chị chôn hốt màu châu thơ nạ xây mời răng xì ấy miên mà nó tới phần tay bà chị chôn phê chạm màu thế sọc mai sọc ngay kì miên xì miên chai là hai nó phở đá rộng bình bạch bóng rộng bình xìm riêp bông chàm tự nà màu này có kì miên phở hô phở hai nó miên tầm bón khác nè thọt hụt màu khi mọt đang là sọc mai phong đôi bà rây bình hút ngay muốn nó bóng mới nó thọt bà rây bình hút ai xa mà nó có tà đà lên đi bà ri mới đo phần năng nè khác kì thọt nơi cọc bích ai xa mà nó kì thọt nơi krong bò rà tê nà môi tam bất ảnh năng này đôi chứ này hay bà tê cam bà chìa miên phần năng hai tao bà chìa chôn khám ai phía chả năng chọn rốt mà chú băng mà chui à ràng si chú băng ấy mến xa máy chất muốn nè ôn nè khi ông chưa tha bà chìa chôn khám ai tôi bây là nguồn khai bà nà cái đôi vì ọt miên tùm ngôn chư chạp là hốt đo rốt mà can là vốt chú băng ấy chẳng á vì ác miên mà nữ bẩm vẹo vốt ban ấy chứ băng bàn tay mình trả này mình trả này hai chia bị xe nẹ con trô à xong đang xin cái với tê nó ba thơ ấy chứ bài khai ấy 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 tôi là tí ở đang miên bàn bà ai chân chứ băng ngọt bà ơi bộ bộ à đây ở nơi cái với tê viêm chạy tạ đọc cái casino hay năng cho cho hư ha hai hôm đọc cái là năng à miền possibility phần là tập căn gặp lên ban nhé nẹt con tro xong đang xin được hạ rót làm đấy đi hai điện tích nè tàu nè tích nè tàu nhớ đấy nè phi phố nơi không có tê cam phải chia kì sợ bài xin nồng côm, kì sợ bài chai chong kia, kì sợ bài cài sầm po, kì sợ bài liệp lê, kì sợ bài cái kinh kinh ta hôm nay nơi ẩm rích, hôm nay nơi bà răng, hôm nay trong mình phục lộ để con trô xong bằng si sọc chặt định rừng tẹp mù chứ băng đấy vì ọt miền đê ọt miền đê vì bố nẹ thằng ọt nâng phía chán sợ tà rốt tam chỉ rôm chôn phía khôn màu mà chỉ luôn ọt miền ban thằng thư pa ra phong xong bây giờ thư pa ra của màu ọ hay miền na sao sau ngày nè để cái cho miệt tập phun để vọt tới bên trong tràm cài sập môi cài sập pi cài sập bấy đời xa ấy đời xa việt tẹ nó nóng đi hay chìm rung chôn phía luôn bên kịch bắt đời xa mà nữa ở năng lẹ tè đi bà cho tè mà ở hay nhá hay sập ngày nè tôi của bố mai cả hôm ở châu là đang si nạ xe năng cho băng tiệt đấy mai cả hôm na kia tới châu là đang si và cái nhà đang si phut tăng pi cả lát đòi cho vay cụt anh phut mà nữa phut tăng pi cả lát đòi cho vay cụt tam cặp bớt nát phải chia cho là tay tạ mai cả hôm mình say chưa là đang si đẹp pro quạt ớt là vừa là vui quạt không thư sai thư chúng ca thư chúng ba thư tầm năm côn quạt phải chun tự riêng pin riêng đây riêng pa quạt phải chun tự thư ca nơi sọc xiêm sọc cục tinh tầm ninh ấy mà nút nơi tam sầm lốt đong tung nơi tam mê lai nơi tam bay lên nơi tam ấy tầm văn na na nơi khang chuyển nia dương phùng phiệt phiệt giọt nâng cứ là hốt đo đo luôn về ấy khang phiệt phiệt khang lo mình chơi có bong phaon a tay tak khmai ko hom ot le ngong hai phler te chue rang si te pe po tang pi kwat che chbang mao kwat mon dai khoeng mok a muay nang ta chbang ni muay kwat te rueng ai da kwat mo chbang pek li chivit dam bai a muay nang na hai a muay nang te bao kwat ban da ma mondol le kraoy mo a muay nang chop tau hai a nang chang a do chnai to bai kwat peing chat hun sain rue kwat mon peing chat hun sain ko sok chat ko sang chivit bo kwat ko mon chbang te te hai cày bị chăn mà con muốn nuôi cá sấm bay bom pháo nổ tay tạc mai của hôm vừa khơi mình chấp băng việc con ba chieng tại chấp băng nghe lấy à việc con ba chieng chấp băng này nè chăng à việc ai miên nhẹ để tập chăm nạ xe mười ràng si tới đang miên đôi xe đặt tận na sẽ chạy ổn long anh tinh tôi rồi có Sophie Anderson dây sầm hạt chân dây thmel nơi San Jose ấy định tôi nè rồi không chan được vi vào tới đây lại lộ mạng gì tới đây nè tới đây bà cái phi cái phu ấy ai tới bà là tới mình tới bán ấy cái hai thằng stray sao là bạn từ rom cắt cái hay lấy khâu vi lấy làm vi lực thực chất là chắc xây ra nãy ổn long ấy trên chứ băng nè
hay hay mục mục xây dựng na mục sẽ chạy nó nghe mục ẩn long ấy nó che qua cây gặp lên nè bà thắc qua block lơ cái nó che cái block lơ cái vô mày em cái đáo cái block lơ cái nó che ở qua cây gặp lên ngay thời giật nè cái mục ẩn nó che xong về xong làm gì nó cái che tại cây block lơ đây cây gặp lên cái che nè áp che tê đối với hai mình đê, ở dụ chặt sập bay hai năng mình đê, mình xìa năng mình thơ đê. Anh chân, khi ông bị phiện đi, lơ cả ta phải chia xa. Cả ta pro chia xa, talking about people. How much people want to go to that alternative? Né? Đối với ông bị phiện chung bóng ôn, xài xâm phần một nốt nâng cứ ta sang khổp bay. Sang khổp bay. Anh chân ảm vậy đấy, đang xì bên dưới nâng cứ phu. Nè, bọn phụ nữ chưa có chưa đó nhóm ập không đi. À, hãy bọn phụ nữ chọn si bài kiếm của si tư nhóm ập không đi. Bọn phụ nữ chọn định rằng tẹt mu và tẹt tư. Còn là khi ông phải tha mến còn là bẹt ai để hiền hai chứ bằng chứ này hôn sai đi. Nhóm prap crop rốt cắt tam prey tiếp tiếp lưu sâu bắt view bắt view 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 bắt cái này góp mà bắt cái ông admin ấy đi admin đôi con Hollywood đi cứ phát phát tăng cái khơi mà mi áo cái ông khơi cái áo cái ông tốt bôi hơi sập bông anh cái này nhầm bẹ áo sưng không một cái ông khuyên áo bẹ nhầm vô cái nát sưng bẹ áo hay nhầm bẹ áo cái bôi bị kéo dưới lưu sâu ta mà phát đôi cái tét không mà phát là bốt à sạch áo cái ông tới khi ông rút phải chỉ đọc sai ắt đang đặt luôn thời góp ấy nó khơi miền và Phật tử mà ăn cái bùa phải tân đấy đã cầm đam phật nơi phùng xiêm khi ông còn lút chung cung cướp phai cúng cần lút chung cung phai cúng gì đại quạt spear và Phật tử nữa ra không môi xiêm chán mấy hay khi ông bẹt bài chương gam bóng bóng phong squat bài chương gam bóng à bài chương tọt bả lắm bây giờ nẹt cò nữa nẹt ca to su cả năng về miền ấy miền ao khao ấy tầm tới bè ao sân khang khăn bè ao ao cả bôi bị kéo liệt khao cả bôi hay bài chương gầm bồng lốt chỉ cung thoi cung bẹt cướp dẹp ở dây cả tha không có mấy bàn chiêm chả anh mấy giờ đại step khao chù giờ mà mới cả hôm là nghèo chẳng đua vào rồi chẳng đua vào rồi vì bố mà tầm hưng này vừa bắt cái này mà phập nó ở đằng thật thời gọp nè Snam lốt đó xong ấy đi Snam nè nè hãy bảo vệ lươn thích đạch cái co bà đây à bố nít thư liê ở đằng luôn nè nè à nâng ế khá ở đằng nè đòi phê hai tới đây đây chờ đây ạp hên nè si tập bà bò cho mùi tật xíu nè bay khai và chìa sập cục hay từ đó pet sim về tha về khơi nhà ai bo à cái bối nữa hay về lại chiếm còn chẳng về tây dịch mà về chiếm cả hòm à ai cái bối nữa về lại chiếm hà sực nát sướng nó bo chiếm chưa đủ còn chẳng ai nữa từ tây dịch mà đâu về cái máy pet sim á pet sải sải sim á một cái ô khi ông trốn nó sập sim á cái đạn đang pet pet sải sim cho người ta về ta comment đài chơi ai lưu sâu ta comment đài trẻ ngó bên dưới comment đài bên đây trẻ ngó và về cất tới trong viết phải áp kia viết thay dưới mai của họ miền ấy à pet xiêm về ở miền đại thanh nam spok đấy vì vô cái bát vẹt phao vì vô cái thẻ ai hột châu đó có tranh trong họ cái tranh chê đời sai ấy, phải bố xiêm về sập mai hôm vay cho cô phụ mía nó, hay viên gì kia tha nhóm nưng, mai đèn, mai đèn, biết tha nhóm mai hôm, hay nhóm chết chưa đó, đó là hai nhóm còn gì bẹp về vinh, bẹp về vinh, tật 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 tóc bẹp về tha anh men mai hôm đi, về tha này anh mai hôm bẹp ai mai, tập mom tập vô về bán về chạy sở rôm ào ấy còn ấy nó vừa kia ở đại nam sức đi về tên này chứ trong bác cách nhá hay mục
mục ôn sạch chạ mục à ôn say là tân na mục mục ôn long ấy đang hiền đấy hiền ở cái kia đấy lưu sau ta mà phải thế à ôn bé bài tư mẹ đôi con Hollywood đi mẹ đôi mơ con à mày căng ấy nó chút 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 ấy hay căng cái phương ban chùm hiền ấy ở tai miên đi chỉ vứt bứt nó phương sừng kia mà ở miền á ban chùm hiền ấy bộ ban chùm hiền bị chạ crop cái phương cái thằng ban nhà trăng à pay á đó phương khay cái đó phương vay cái đó cả cái ban cái thằng chung là trăng à ban là biểu Hollywood nè nó ban con đã không ai cái căng phương cái sao thế chứ cái yên nhớ đấy ớ cái lực cái phương cái miền lực thao lắm lực chẳng ai anh nó Hollywood đi ban miền tây ở miền ban trăng đi bị chạ crop cái phương về miền ban trăng ấy cứ cái chung hay cái đặt đại tổ bị cáo cái ban bà pay à con và cái phương miền vay cứ ta cái nâng sma ở trăng cái phải cái co cái băng men con nè băng nè men tên men con nè luôn cha men men bẹ khó ai ta hiên ấy ta ấy na thư cả nó ấy đôi à sẽ chạy ấy na kì cả nó ấy cả nó cũng chạy đây vì phố ấy vô mà đang thư ta hiên nữa à chạy mình đang thư ta hiên nữa nè hay mục à hai âm xây loạt ta nà men đại chứ băng ấy nè mục về nâng mục à nâng bà ta ơi ở đây nơi thùng chuột ấy mục xăm và nó bảo về từ chụp băng ấy mục à hai nâng mấy chụp băng kết nhá bảo từ diếm đây là cái và nông chăm ở đây ta nhá ta thấy cái hết lục rồi lục nhá hay mục xăm rang xí nè nhá rốt ban đã lư đây tham đa đi và từ rốt đây sai với rốt ruồi tê à còn nâng rốt mới ruồi ấy ai như nào mà chân giác chưa nghe na ai chỉ ski ấy ập vào chơi hồ nữa còn mà uất đó nhá nhóm ấy nè lên ski nhóm lên ski Pennsylvania nhá nhóm ấy họp chín năm đi New York ấy nhóm tay từ Mount Array ấy nè nhóm bạn từ Aspen từ ấy đi về buộc nhóm nơi khang New York nhóm mà lên ski nơi Pennsylvania ski resort nhá nhóm cả là khơi nhà mà xin can ski nhóm đang ngay về bên trái biết nhá công gõ nhóm mà tay cái lại ski lên donut ấy cả nó đau đau ban ôi lấy ski tới kia ban thế hay nam mới à dụ cái pan đăng á nhá ha mà nên đi đôi con không ai khi làm Tesla bán đấy tới tới charge đôi chỉ cao mà mình đại xong xa mà xia nó mà đại miền nào là bao lạ giờ đi á viêm mà đại miền á làm xia đang xí nó phải hai chữ up đại miền nào là bao chăng chăng nghe nhá ấy pel hộp pel nhâm mà hộp hai ấy à ế thì giá bọt này ca nhau mà hôm hà viết ọt sao ní hê sai đó là biết về mình dây bác bọt này có đó là biết về về út về Parisian ấy anh ba cần đơn ấy nhá Parisian nó xì bài xì tắc liệt bẹt khó ai ấy thư tẩm nào ấy ế thì giá bọt cha nó cái hai mà nước ăn mà nước vào ọt đau châu chứ nào ông kia mình châu chứ nào ông kia ấy hay đôi chìa về từ European Union Parliament EU Parliament này về tới về nơi lơ lửng tây nha cả balcony á về nơi lơ balcony bóng phun đăng ấy ắt đai miên cả nã protepu cành cao na cái ao từ nơi coi nơi balcony balcony chỉ visitor anh ấy bảo ban là khăm ai ắt đăng này nè khăm ai đôi khi mà việc bảo ban này bóng phun nè nơi khnông Parliament nè nơi khnông assembly á cái miên là lửng tư cái lửng tư nó sẽ mẹ visitor ấy nã protepu dương đặt lúc thiên xong nàng xì đặt nòng ngã đặt phu từ sập phía ở rộng ấy hai anh có họ nam anh có họ chế mà ối à chế em tăng về rơ sầm ram làng từ anh đang ngập phu cho họ nè còn phu đang ấy được nơi ông ca dạ chia chia chứ ba từ chô nơi mục ông ca dạ chia chia thọ rũ mến từ ông ca dạ chia chia đi ba từng quay phát cà phê nơi cafeteria mẹn miền đây là tự ông ca dạp chi chết là nâng tự phát phê nơi hàng cà phê dù ăn này còn có họ kê đâu nhá hai bà anh tự chô nơi không à Hall General Assembly nè nơi không Hall General Assembly hãy ớt một côi nơi cả ấy để miền sát tầm thơ hãy miền nạp rọt phù đi à ô này cũng có họ kê hai bà anh côi nơi là tên General Assembly hãy anh visitor acting support ban nhá hai mà đại khơi nhà na hiện the show nơi các bài UN Secretary General Building à mùi trăng slu đôi top lang lên đại miền na thoát là nghe à các ông ơi miền tập phẩm mục cái nạp vật phụ đôi đại ơi lục tư hay lục ở show thoát là nắng ban nè cứ lan lục cái luôn châu tới
Lang cái kịch bản chỉ vô anh tư. Đôi chân này không có họ khi không có họ khi không. Khi mình đã tư là giả phía ở rộp nâng tê. Văn tay khi chưa tha ở rộp nâng có viên mình men riêng trong sự tha ban viên là nghi là ngơ đây. Nó. Hay ở tiêu hoa tha về miên bật tốc press con về răng tôi dây. À ràng si cái tầng côi nâng nâng cái thái ô cái thư press con. À nâng thông đá. Thông đá dương tầng côi nhưng thông đá. À nâng miên parliament nâng à nâng cái press conference room. Hay nâng không parliamentarian building về miên conference room chứ ra. Vô lấy bọn phổn. Vô lấy. Đôi miên là ông ca khá vì việc không phận từ ép ốp xin đạch hôn xe này. Việc không phận ai mê tay xoắn được phép bà bà nà này vì ai về đặt ông ca viên ở dụ ấn. Và ta tam bất đấy. Nhưng ta rô ở xoay than với ọt khớ nhé. À ông ca ai mê tay từ hôn xe nó ọt khớ nhé. Ọt khớ nhé. À ông ca nó ông ca một phê chứ. Nó. Ở tiêu hoa ta khơi miên ông ca nà mùi đặt. Đặt ở phía đặt ca giá lại ở Washington DC á. Các bà lệch bì rồi. Nó. Mến này bọn phố nà nâng P.O. Box ta. Tích tha miền là ông ca nâng nâng nghe bọn phố đá bằng ngay ôm khơi nhìn phong. Vì bố ọt miền đi bọn phố còn tay kia tự chua và ọt bài xử nấy đầm bạch đặt một chân á. Kì dô lôi thật kia ông ca kia nâng miền tì tăng nơi rệ rốt thần y Washington đi dạ rốt rệ. Hay à dù ấn nâng người chân đây. Ná, miền là ông ca mới nâng từ ai mê đầy bánh nà này bánh này hình ai mê đầy hôn xe nâng. Ở bên khi ông ta chạy mơ ông ca nâng ông ca nâng. Ông ca một phần nhé. Ông ca nó ở miền ca thì giá lấy nó ông ca thật chi chết tê. Cứ miền ta price ở đây đi. Vô lê. Phần về tới ai bọc mai dương. Đàm bay ấy đàm bay về trong ban xây mũi về tới ai bọc mai dương chăng tư. À nâng chăng. Bọn phố nà bị phục lúc ní phô pinh tới đòi rương play play. Dương thử tới vô đăng. Nó. Dương thử tới vô đăng bọn phố men. Men chế dưới hệ dân thử vô đăng. Hay, mình xin xong rằng xin đi. Tại chỗ nơi, cả lại viên xe máy này vì miền capital ấy thọt ấy thật tại chụp. Sẽ tạo về miền. Anh ấy dây phút kì. Phút ở trẻ khám à. Hay, ngon là nè đá tám. À nè đá con trô xong rằng xin. Ngon là viên nơi có bài Washington, viên nơi Virginia, viên nơi Maryland. Ta buôn đó một nốt, ta một phê một nốt, ta xam xa một nốt. Pi rọt ni Washington. Tôi bây giờ nè cái đôi. Viên chôn chuyên khám à. Mà đây cái hỏi à sao phải ăn. Sừng côm bạch bánh ở lộ nâng mà có họ hãy trẻ chứ cái lộ của thiên chụp thêm đây đi dạ đoạn rịnh nơi nơi sẽ tạo về miền sẽ tạo về miền nâng nâng cái này do lấy à nâng về miền capital ta nhá đội mỹ savan ra chăng nhá môi tăng xa đá can microphone mỹ savan ra cái show tới về miền capital chăng á lúc mỹ savan ra nhóm mình ban từ ông cả thạc chi chiến đó là bay nâng từ thưa tới sự niêm chấm luôn và man để ti ẩm pi pa nhà để không lo cho cục cho ấy à lấy đi ở ban tây à lấy khi mà xua sóc tục tây tạ tốt American để thưa ca là ca mà chuyện mày ơi vậy ở mấy lộ nông cổ cái nơi sọc mai và cái chưa mấy văn ra mon vậy ở cái nhóm để nét nó sọc American ở khi chưa mấy văn ra mấy mấy văn ra nó đôi bè ông mà cha mấy văn ra nó bà ông chia sẻ đôi bàn chia bà ông ta chuộc ở tay tạ rốt ta tu giá rốt làm rịch nâng hay miên ở tay tạ rốt ta tu giá rốt làm rịch trong bà tê Campuchia bà mà nẹ tới trung cung bà chuôn nâng miên nị viên sạch than rồi bỏ trung nâng nông rốt thật thiên ni Washington mẹ chả bà nà ra con pro nó pro bà nà nẹ lộ nông group rồi có lộ cha nó sao không ai chưa mẹ chả bà nà ra mà nước nó kêu mình chả chưa đi vì vô nhóm school cái giáo miền tu đấy nó về tận nơi Washington đó, ta phải chụp từ tu đấy miền tây về nơi đấy, vô lấy bóng phồn, hay ex ambassador à tây tạng, rót từ tu ra rót làm đấy cái miền hưởng ấy mang gì mới yên, à miền là tây tạng tu khác cái tây embassy dương ấy chẳng người dương chơi cái mà ấy bị thi chụp chung thì ấy à miền văn ra nó sai, miền văn ra nó đôi phía xa đỡ bị đám ta lục chia mà nụ đôi ban chia lục mà chá nó miền kết để vua khăng mà lấy nó từ rục chuột à tây tạ à cà tút American trong đàn nha đàn chăng ấy bạn à các bà mày cái phone tăng xa ra đá nó có trong tầng sai tầng nẹt phía trong tầng sai tà nẹt để tôi kia phía có phone chưa đây mấy sao ra nó miền ấy
miền ăn thì bol say miền mộc mọt say lại tới từ chuột tung ấy nó ngỏ bài ngỏ bài ăn đang hay là biệp phụt đó nè là biệp phụt cứ chẳng cứ ắt tê tới đăng là biệp phụt nè đôi mòn sẽ non đâu chăng nè cả này vô tập quân mà đá lên sau cả mấy lại là gì rồi đấy lúc mong sẽ non đâu chết mà vậy nè tẹt sẽ nạ cạnh rồi bọc nhóm nó dạ ra đấy tẹt cần đần hỏi non tập quân mà đá lên sau tẹt sẽ nạ cạnh cái đài thầy phone ta gì rồi đấy ấy mà dây ấy cái đài chẳng thế rất là khối phía xa có họ phụt hay nâng thơ bơ nữa không ai sao mày nhóm gái anh gái khối sơ Chrysler. Giờ lấy Chrysler. Nóm khá nè mà và con. Vì sao mạng ca lấy. Sao ta nhóm mà thưa tết sở nạ cách. Tết sở nạ cách xe. Có một dây có họ con khá mê. Anh ta khá mê khá nè là nguồn. Chẳng bàn cho em sóc nâng. Nó khơi nhà nát khá mê. Nè sóc nè sai dùm ca. À nát khá mê khá mê khá mê tôi tôi. Cứ một chăng ai khá mê khá mê khá mê. Khá mê chưa ta mà. À trẻ rắc phút có họ nâng tế. Nè. Bạn này khmer về nơi là vừa là phía chè khăn nhóm tam bất nhóm ớt đấy nhóm chọn ở khmer nhưng vô là bị cái dạy vô là bị bất bà con bị ớt miên chăng thế nhá đôi tiên hoa ta dương tới chuộc congressman rồi có senator nơi không office quát hay dương thoát hủ cả anh ấy cả courtesy visit chỉ ca sầm tay anh ca cua xong miền này khác cái thoát hủ mà người ta nhóm bạn tận lobby the pay mấy càng cái đền hồi có họ kể anh đang cái hai courtesy visit phía sau không ai cái hai ca xong chuộc tầm năng riêng chỉ ca cua xong men lobby đi ông ơi còn phụt kê pê bong ơi còn phụt kê pê bong phụ ông ơi lô ơi còn phụt kê pê sắp hiểu mấy căng lobby á nè phía sau chân cái tha toal tè bảy chín ta mẫu chín mẫu tắc hình miền lôi ắt miền lobby bàn này hay là biết lobby mẹn tới thọt hủ photo opportunity courtesy visit chẳng thế lobby cứ tam rồi dạ a law officer cứ lobby agent mẹn tới người na thọt ấy chẳng thế anh thọt mùi senator có khó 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 ngô ấy dù mà ấy nhóm lobby ấy dù lấy mẹn chẳng này mưa đã xuân sẽ đây là tha này cao này ở Mỹ để thọt cho môi phía Mỹ căng chùm nuôn đại xuân sẽ đây là tha thọt cho môi phía Mỹ căng chả ăn chuyện nhóm đọc đòn anh ấy cả hai là courtesy visit chỉ ca cua xăm do lấy bọn phong chỉ ca cua xăm biết mình men chia ca từ xong ao giờ phía chui ai ba nè phía Mỹ căng á toàn tả nè hai anh ấy ao trăng chọc cục tích vô lôi đã xong rồi bắt đây ao xong là gì ấy chọp cục này ao vậy vì bố chấp cái chặt tổ thầm vừa bọc lôi tích đã lôi mà cái bố ấy ao smien sập hè mấy càng ấy chọp cục dương bật chọp cục ở miền ngay chành nhá bà ao đang xí à đang xí một cái nhầm dây mai mơn phân định là cái lao văn bà sân chị bà sân chị ao sập hè mấy càng rồi sập hè mấy càng đang dương chọp cục rồi chứ bẹ nè bẹ nè cứ miền này á toàn là dương do là biết năng ăn ông miền này á toàn là nông nè nè đối với này hai men hướng tham đá đấy ăn ông hướng cái hai cái miền chấp bắp cái mũi mẹ lobby nè cái miền chấp bắp cái hai chấp bắp năng dương thử đào tam chấp bắp năng người tầm thử tiếp bàn chia sập hè năng cái bật sập hè năng cái hiền an tra cùng nè hai nơi khăn ông rọt sập hè năng bật sập hè mấy căng á bạn này dây chỉ ca chạy sát anh phía chả anh sẽ phía cái sầm buồn phía rồi ở school Campuchia thì phía phía Campuchia tâu nha chẳng à vay để cái sponsor legislation nà mùi tẹo tôn ở Campuchia nè chứ bạc chỉ miền lobby nà mùi lobby kì hay mẹn đang xí thì toàn nâng ngay để khi ông chọn ai khám ai dân vô lời chứ bạc đối chỉ chứ bạc Cambodia Democracy Act mẹn rọt sắp hiên ngược lại thưa chứ bạc đang đi somebody ask for it sắp hết để sponsor House of Representatives để sponsor bill nó ở school Campuchia tiền
basic rhetoric របស់ សភា ហ្នឹង មែន ប៉ុន្តែ ឲ្យ ស្គាល់ កម្ពុជា អត់ ស្គាល់ កម្ពុជា ទេ ព្រោះ គាត់ ដែរ ទៅ ហើយ គាត់ ក៏ មិន ចាប់ អារម្មណ៍ ដែរ ព្រោះ កម្ពុជា យើង តូច ច្បាស់ ជា មាន lobby ណា មួយ គេ request ណា គេ request ហើយ អ្នក ដែល request ហ្នឹង មិន មែន ខ្មែរ ទេ somebody ណា គេ ឲ្យ មាន អា intervention អញ្ចឹង អញ្ចឹង ណា អា ការ lobby ហ្នឹង វា វា ត្រូវ យល់ ដឹង រឿង ហ្នឹង ណា bạn tai mà si làm hàng si này quạt chạm mưa tàu cá đây còn ta giả còn là treasury department bo amrit đặt mê to áp trường tắc mai pi nè cái nông bình chi mai rèn si vừa mà vinh phần mô sản xuất tiền nhóm thưa tầm na một căn xã rốt amrit lực ní đặt bay mưa cá đặt tôn là cam robot xã rốt amrit lừa rốt tháp bị bao hòn sàn mồ lôi tiền cướp rằng si có chà đường nằng, nè, chà đường phút, chà đường phố, chà đường cả họ, chà đường rốt, chà đường cài lôi đạc vào, anh nông cứ thử ban pin vòn hồi chín năm, nâng rằng si bà thạc hàng nâng cứ rằng si pin vòn hồi chín năm, ta bớt ai tiết nọ, rồi chẳng khi ông dây bẹp ở đằng, ở yul, bàn tay mà mình chưa mình yul thế có hay đâu, ai nhom thưa mày nó bỏ rồi dây hay đấy trường đang chẳng sờ rộng sẽ đây mà rạ thải bà và đỏ xoan nó nó ạch cái bay đi nè dùng từ tam cả ta thì nhầm rượu rồi mà lấy nhầm chọc ấy dây lên mới bóng phôn tịch bóng phôn miền dùm nuôi đấy miền mà tệ đấy nhầm ai chơi bán bị bay dùm nuôi môn nhầm phải chọc và nhầm dây mà mau này mấy đã bảo không nghe sắp á bà nè vô chất tục đại nhưng nghe sắp á phía xa khi em nhầm giấy số sắp bạn mến đấy bảo không đấy chẳng nhóm xong họ quân vòng ôn chỗ rùm trong sâu nhóm hay đáp lý cầm sản cầm bà sân chị ngó sạc xa bằng thẳng cùng rít ca sạc xa xa chị đấy công chưa nhóm nhóm dễ hay công chưa nhóm tôi tại bọn ôn rốt khơi như thật xong hai xong phó cực con đang chưa chạm chưa công chưa nhóm công chưa nhóm chị bị xếp bọn ôn con trô xong là gì công chưa nhóm còn là khi ông trong phải tha ở đây là khi ông dễ ở trong ai bỏ bồn khạt luôn nhé hãy khi ông score rằng si bị cả lát đó sao cụt hay khi ông có score mà nước đôi xanh ra tận nay mà khi ông score một cái ban là cả là tranh trong đấy mà nhóm score tăng bị cả lát đó sao cụt ban chỉ khi ông phải tha ban là na hiện từ vay hôn sai đua hôn sai tranh một thẩm thử nhóm ai nôm đã các bạn nhầm ai nôm đã các bạn nhầm nơi tầm cao tiện rằng ai nôm đã các bạn nhé ok nhầm ai nôm đã các bạn vì phục nhầm scroll cả giá ư mai cho bạn nè nhầm mà dụ học supply cho nam chiến nhầm scroll cả giá ư mai cho bạn nè nhầm scroll cả giá ư đặt cả giá ư áp chuẩn cả giá ư niềm mơn cả giá ư đạm miên cả giá ư nè che đăng cả giáo phải chia chôn thông mặt đa cả giáo nè cro nhóm score off bị buộc nhóm chia nè cro để lang chia đa thả nạn lên trong sọc mai hay nhóm chậm nai pe sam sấp vào mũi chín năm bị cha là na thả ta hôm mai miền pan nhà hai what is the real problems in Cambodian society đối với nhóm score cả giáo chấp bát na chấp bát na khi nhóm rốt khơi hết đại bản đa loại miền ca cấp sầm lấp dạng chân nơi bờ tây cam bờ chia bị chặt thập ram chặt bầm bốn khi nhóm rốt khơi hết chấp bát lo tham mạch ban việt sạp chẳng khi nhóm rốt khơi hết chấp bát lo tham mạch ban chia hôm nay từ tu rong kro bạn bạn nằng khi nhóm sắc xa pro vật để xa
nâng tầm na nơi sừng cung khăm ai buôn rồi chứ nào vì cứ sạc cái đại mà pon tầm môi rồi mà nhé sam sắp tầm môi chứ nào khi ông ổng coi bị chà ra nè hai mắt bàn nhầm đạt nhầm đăng nhầm scroll bị pro khi ông thừa cả sắc xa tạm bay vị chia sẻ bà khi ông sắc xa bị chà rắt mentality nâng mô rết khi ông sắc xa chạy bay vị chia sẻ làm bây đăng thầm mắt bàn mai miền bà nhà nâng miền chẩm nào nâng nè đôi chân hay khi ông hiền uất chẳng thằng nhom squal tăng bị cả lát đòn sao cụ nhé hôm nay bảo sầm lấp cái này anh ập trịch này tại bảo chuyện mũi sa đầu tây cứ hôm nay mình đại chân này đây bộ bộ hôm nay hiền cho mũi kia đây hôm nay hiền mũi kia đây sầm may na đây sầm may na này rung tăng sầm may pol pol hôm nay có hôm không ao yết ទៅជន់ខ្មែរក្រហមទាំងអស់ពិចារណាឡើងវិញក្នុងសង្គ្រាមជាមួយយួនណាបើសង្គ្រាមសម្លាប់ខ្មែរសាធារណរដ្ឋអានឹងខ្ញុំជឿថាប្រកែប៉ុន្តែសង្គ្រាមជាមួយយួនអត់ប្រកែទេហើយសាធារណរដ្ឋក៏អញ្ចឹងដែរតែហ៊ានសាធារណរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់ទាំងបងខ្ញុំទាំងពូខ្ញុំដែរបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅដោយសារយើងអត់ប្រកែច្បាំងនឹងយួន hai nét để to su tam prom đai chưa phải say yết để chôn yết để neri để ban to su tam prom đai bị chặt bằng buôn mà cao sớm mùi khi ông mình đai hiền mẹ nghe chỉ vật bỏ bỏ ở lục năng thế còn tai mê đắc nom nay ra nạ xe tam prom đai sát tạp phụ à sầm kỳ sát tạp phụ để bẩm môn khi này tại đây ốc sấy nà răng chấm nay ai yết để chôn nay ra nạ xe nè tại sập tại chọn miền đặt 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 trường đòi pe cái sập bay hiệp trong sập tê miền tại dọc chung một nia mọc lúa ao nè máy làm bay pẹt sạ à khnia nơi pi ca nơi tôi lại nó à khnia nơi nơi là hiểm ham nó nâng có chiều mu là hết mũi đại phan sơn bạch à lìa đó sập ngày tại sao ấy tại sao corruption để chấp tăng bị sai công phải mà hốt ông pơ pốc ở lui ba phan sơn bạch bằng plan phan sơn bạch chào khỏi sinh đại ở lục chục căn cặp phần bạch hai phần bạch ngữ bắt đầu với tăng bị phê lần nào sắp ngay cái nạp bạc phần bạch nhé về lẽ tự đó thả nạp mùi cả hai tập phần sân bạch tạch chú bảo bộ ôn dô bị phần sân bạch tạch chú đấy cái nạp bạc phần bạch ở lấy về cái hai phần sân bạch tạch chú chùm này rô chô rô bò kho cứ tịch tịch mặt khay hay yết tịch chôn, rứa co, mê toạp chương chương chát để thẩm thử ngọc ở hai, bà mình ngọc ở tê co mà cha nơi sọc kẹo ở hai, nâng bụng rô chô rô bò kho, nhé, mà nâng chân ở tê, nhé, hay hưởng hạ ở ni miền kỳ tròn tròn chỉ ai cái sa tục. Miền cái tròn tròn chỉ ai cái sao tốc tăng bị chất của buồn mau miền nơi đó sập ngày mình men ót để miền miền mình trắng đấy nè bắt đăng đi ở quân đấy bọn đấy ở quân đấy xong ở quân xong bàn sọc bàn sập bái nhom xong chuẩn bị lìa xong rồi nhom sọc phòng nè.